Malapoi minta sakoi ka Shnong nong kendong. Barit ha. Dan tangkap malai sepangut dia kisahnya. But nga minta shimir admin. It's a very beautiful little town. It is in the Alps. And well, let me just show you. Sorry. Pick up to Jingtanan. Kemudian pergi ni lah Shnong tang lai sepangut. Tang ba kini gibril. What kadang kejeng himo bakin yo ka se ka koi kya. Namar ba ka jengai hi ka hospital ko belawan semar khambanya la ne khamba general hospital ma hum civil hospital. Yo abet ka jeng semar namar ba ka sarkar jungki ka perkhat nang benta jungki atan keperkat ba mo comparean ki villager ru ki beri bana Shnong kenang kem perkat anta ki perkat be oh ki je ban sakri nang benta jong ki beri jong tung ngakwa bengin nong benta pengiru lanu kan nong benta very beautiful and it's cool. It's very cool. But ngatai ngalak pala surok ni ngalak pen blog lang yang kila spek ini kibra pek asis dia pek aisa artis dia mi bang lah bangam dapat juga dia nunga stay kimder ki yang beri kita mah kiri kisam masih sem blang. Nama kani ka Shnong ni, kani ka Shnong tu ki nong tak ki nong ri masih nong ri dot nong ri blang ki ri ki penyo dot penyo doi penyo cheese. Te itanan kalau kau badan biang Shnong jong kom sabi jong nomor pa kibun gibi ri masih rus tu.